Alright, so good morning sa aton tanan, and once again, we are so thankful no sa kaayos ng Ginoo sa aton, especially sa sininga aga as we continue our Bible reflection. And salamat gid no for him, for sa Ginoo for sustaining us. And sa sininga aga magapadayon kita sa ating nga topic with regards about sa Ginoo as our refuge. Alright? So hoping no ang ini nga topic it help us a lot man sa gihapon. So ang aton nga question sa sininga aga sa gihapon is that how does our trust grow when we can't seem see God in our circumstances? So paano kuno ang aton nga pagsalig sa Ginoo mag-grow despite nga sa aton nga mga circumstances daw hindi bala naton makita ang Ginoo, diba? So amuna ang aton nga pagatun-an, and we will be reading once again ang Psalms chapter 9 verse 9 to 10. Right? Psalms 9 verses 9 to 10. Ambal diri sampulong sang Ginoo, the Lord is a stronghold for the oppressed, a stronghold in times of trouble. In those who know your name, put their trust in you. For you, O Lord, have not forsaken those who seek you. Mag-pray kita, anay. Gracious and Heavenly Father, salamat gid sa sininga aga. Salamat Ginoo sa pagbugtaw sa amon. Salamat Ginoo nga makapadayon kami sa pagtuon sa imong nga pulong. And ang amon nga prayer Ginoo is that ikaw sa gihapon ang maga-enlighten sa amon, ikaw ang maga-guide sa amon, and even Lord to use your word once again nga madipin ang amon nga knowledge Ginoo, so that ang amon nga trust would also grow Ginoo. We just pray nga ikaw lang gid sa gihapon ang mag-glorify sa sininga aga, and for those nga maka-view sa ini nga live streaming Ginoo, gabay pa Ginoo maging blessing ni sa ila. So ginasalig nang gid namon ng tanan sa imo in Jesus name. Amen. Alright, so sa mga pila ka days na no sa aton nga mga Bible reflection, we are talking about sa Ginoo bala as our refuge, diba? And we also discuss ang topic bala nga kung ang aton nga pagkilala sa Ginoo is madipen, it also help us nga mag-grow ang aton nga trust sa iya. That's why hambal diri sang pulong sa Ginoo sa ginbasa naton that those who know your name, it means those who have know exactly who you are, knows exactly ang imo nga attributes, they will put their name, they will put rather their trust in you, di ba? Those who know your name will trust in you, for you, O Lord, have never forsaken them. So, gin-answer na to no kung ano gid bala ang ara sa name sa Ginoo. So, mga pila na ka days, and we learn nga ang name sa Ginoo, it reveals ang iyang character. Ang name sa Ginoo, it reveals ang iyang attribute. Ang name sa Ginoo, it reveals ang iyang heart towards aton. That's why sa Bible damo-damo sang name nga gingamit bala diri nga gin-ascribe sa Ginoo, but it describes kung ano ang iyang ginobra during sa ina nga certain point in which gingamit ang ina nga title nga ara sa iya. So we also discuss na naton that God is Jehovah Jireh, di ba? And ang ina nga name, it describes that He is the Lord who provides, di ba? And it describes ang iyang heart sa aton, nga ang Ginoo yan naga-care gid siya sa aton. And we also tackle ang names or ang attributes ng Ginoo, that He is Jehovah Nisi, di ba? Or the Lord is our banner. Ang Ginoo ang nagahatag sa aton sang victory, di ba? Amo na ginistoryahan naton last time that as long that ang Ginoo will be lifted up in our life, there will be a victory. As long ang Ginoo will be lifted up sa ating mga plans, included ang Ginoo, then ang Ginoo gid magahatag gid siya sang victory sa aton. So amo na ano nga ang Ginoo worthy gid sang aton nga trust sa iya. So sa sininga aga, we will be talking ang another names na gingamit diri sa Bible, and you know what, it is
the most common or familiar ini siya. If you are a Christian for how many years, I believe nga nabatian mo na ni siya. Right? So, ang names or ang titles nga pagkatunan naton sa siningaga is Yahweh Roy or the Lord is my shepherd or the Lord my shepherd. So, amo na siya ang titles, amo na siya ang names nga pagkatunan naton sa siningaga. So, what does it mean when we sing ang Ginoo naton is our Yahweh Roy or Jehovah Roy? Ano na siya ang means sa aton? And how does it help us nga madipen pagit ang aton nga trust sa Ginoo? Right? So, ano na siya ang means sina sa aton? What is the important? Now, nakulang taon naton sa Bible, kita nga mga person, gin-describe ang aton nga relationship sa Ginoo as a sheep and God as our shepherd. Now, nga man gin-compare kita sa isa ka sheep. Now, we are compared to a sheep in the Bible because of our nature. Diba? So, ang isa ka sheep, though ang sheep di mga needy ni sila, nga mga animal, they need someone nga mag-care sa ila. Ang sheep is dependent sila sa ilang shepherd, diba? So the Bible give us a description nga at times amo kita sini amo ni ang picture naton. We are as needy as the sheep. Nga kinahanglan naton nga magdepend lang sa aton nga shepherd, diba? So ang Ginoo amo ang naga-care sa aton. So amo ni nga gingamit diri ang ini nga picture, di ba? So hambal diri sang pulong sa Ginoo, the Lord is our Jehovah Roy. The Lord is our shepherd, di ba? So the Lord is our shepherd. It means that as a shepherd, ang Ginoo ang nagatend sa aton nga need. Diba? So kanami gali nga picture no nga since ang Ginoo naton amo ang aton nga shepherd, siya ni gali ang nagatend, siya ni ang naga effort para nga mag-provide sang care naton. So, paano ginapakita sang Ginoo ang iya nga care sa aton? Now, Psalms 23 is a very familiar passage sa aton in which gin-describe diri ni David ang iya nga experience towards sa Ginoo. And he describe it sa aton as if na-experience niya. In fact, na-experience niya gid ni. And the way David would describe ang iyang experience sa Ginoo is very amazing. And kita nga nagabasa sini ma-prove gid natin or makahatag balasang comfort sa aton that indeed God is our shepherd. Now, if you would look at your Bible, hambal din ni David, this is how the Lord care for us. Now, verse 1 of Psalms 23. So, hambal din sa pulong sa Ginoo, the Lord is my shepherd. Now, David, when writing ang ini nga Psalms 23, he was already old, di ba? So, siguro nag-reminisce na siya balagi na ginalantaw niya na or nag-look back na siya, nag-reflect na siya sang life nga may ara siya. And you know what? As he reflect ang life nga may ara siya, he concluded, you know what? Ang Ginoo ya amo ang akon nga shepherd. But the Lord is my shepherd. And you know what? Ano ang hambal ni David? Because ang Ginoo ang iya nga shepherd, hambal niya, I shall not want. Or in other translation, hambal niya, the Lord is my shepherd, I have all that I need. Nga man hambal ina ni David. Because as we said kaina, God as our shepherd tends to our need. Diba? In other words, David is saying sa aton, if God is your shepherd, then you have all that you need. Ara na yan ang tanan ng need mo. Ano ang need naton? We have a good shepherd. And having a good shepherd is more than enough. No wonder humble that in David, the Lord is my shepherd. I have all that I need. Right? The Lord is my shepherd, I shall not want. If God is our shepherd, then I lack nothing. Because that shepherd that I am talking is the Jehovah Roy, or the Lord is our shepherd. Diba? So, He could provide everything since He is the owner, creator of everything. Diba? So, amo na ginhambal din ni David, the Lord is my shepherd, I have all that I need.
Ba? And then in verse 2, it describe us kung ano ang ginaobra sa ining nga shepherd. As to why nga ginhambal ni David nga kung ang Ginoo amo ang ako nga shepherd, then I lack nothing. Because verse 2 would tell us nga hambal diri, He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. Ba? So amo ni ang ginhambal diri ni David. In other translation, he said, He let me rest in green meadows. He leads me beside the peaceful streams. He renew my strength. Now, David is telling sa aton nga ang Ginoo as our shepherd, He tends to our care and He provides nourishment when you are hungry and water when you are thirsty. Diba? So, amo ni ang pag-describe ni David nga ang Ginoo as our shepherd, He tends to our need. How? He provides. Diba? And the way ang Ginoo mag-provide is something ma-appreciate gid naton kung baga ilang tawon lang bala naton always. Ma-appreciate gid naton. Hambali diri, He makes me lie down in green pastures. And the way God provides it is overflowing, di ba? Wala iya nagakulang ang provision sa Ginoo. Di ba? So hambali He makes me to lie down. In other words, tungod sa provision sa Ginoo, wala na gid kuya sang makinanglanon, para rather I would just simply lay down. Diba? Why? Because I am fully satisfied the way God provides. Diba? So, amo niyang hambal din ni David, that God's provision is overflowing. Diba? So, He leads him beside stream waters. He provides nourishment when you're hungry and water when you are thirsty. And then in verse 3, hambal din sa punong sang Ginoo, He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for His name's sake. So, what does it mean? So, ang ining verse nagahambal sa aton, that nga, ginadescribe din ni David sa aton, nga ang Ginoo amo ang naga-carry sa aton. And He lead us when you don't know which way to go. Ang Ginoo ya ang naga-direct sa aton. And you know what? He is doing it for His name's sake. Diba? No wonder nga hambal dito sa puno sa Ginoo, sa ginbasa natin kaina, nga those who know your name, they will trust you. And those who seek you will never be abandoned. Hindi sila mahuyan. Diba? Ang mga tao nga nagasalig sa Ginoo, hindi sila mahuyan. Why? Because God is putting His name on the line. Diba? So, God is doing it for His own glory. And we will be dealing more on verse 4 sa sininga no? Sana kamusta akong ilong every morning running nose kita. So sa verse 4, nahambal din ni David, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Sa ibang nga translation, gusto ko na masahon do kanami abi pag-describe niya diri. Hambal niya diri, even when I walk through the darkest valley, I will not be afraid, for you are close beside me. Your rod and your staff, they comfort me. They protected me. Diba? So in other words, dili natin makita nung God as our shepherd, He stands with us when the enemies is surrounded us. Diba? He protect us if we are in those situations, bala nga daw ka-unsafe, ka-unsure, ang Ginoo ara gid siya. Diba? So, si David diri describe niya diri sa aton nga may mga darkest valley. Diba? So, ano ni siya ginamin niya diri sa mga darkest valley? You know what? During bala sa ilang time, in order nga ma-provide dan ng isa ka shepherd ang needs ng iyang sheep, at times they need to go through sa ini nga mga certain valley. Diba? So at times David would lead ang iya nga mga sheep sa ini nga darkest nga valley in order nga madala niya didto sa greener pastures. Diba? So as a shepherd, there were times when David had to lead his sheep through a dangerous valley in order to find a green pastures. And what does it mean sa aton? It means that there will be times
sa ato, no, that we must walk through the valleys of life. There are moments sa aton nga life nga at times God would lead us nga mag-pass kita or mag-agi kita sa mga darkest valley in order nga ma-provide sa Ginoo or in order to bring us on a better place in a greener pastures. Diba? So there will be times that we must walk through the valleys of life. So sa sini nga mga valleys or ini nga points ang kabuhi naton, maka-feel kita sa mga kahadlok. Diba? If God would lead us sa ini nga mga certain valleys or walking through sa ini nga mga valleys, sometimes necessary ini siya. Though at times hindi ni siya komportable sa aton, though at times it is painful, but you know what, walking through sa ini nga mga valleys is sometimes necessary in order nga ma-reach naton ang better pasture or higher ground sa aton nga life, di ba? But again, the comfort here is this, that the shepherd will never lead his sheep through a valley of danger if he is not confident that it was for the betterment of his sheep. Sino tayong isa ko nung good shepherd, hindi niya pag-lead ang iyang mga sheep sa ini nga mga valley, bala sa ini nga mga darkest valley, sa ini nga mga dangerous valley, if he is not confident nga ang ini nga pag-lead niya dira will not result into a betterment sa iyang flock. In other words, hindi niya pag-lead ang ini nga flock sa ini nga certain valley kung kabalo siya nga wala sang greener pasture dito. But because he knows that there is a greener pasture, he must lead ang ina nga mga sheep, ang ina nga flock niya, even sa ini nga mga darkest valley. And you know what is the testimony of David? Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Why? Because my shepherd is there. My shepherd is there to protect me. My shepherd is there to comfort me. In other words, in our darkest valley, God never abandoned us. He is still there. Ara gyapon ang Ginoo upod naton. Yes, our God as a good shepherd will lead us through sa ini nga mga valleys that at times, as I said kaina, hindi naton ma-enjoy, at times painful sa aton, at times hindi kita komportable. But God would lead us sa ini nga mga valley because He knows that it is for our own benefit. God would lead us because He knows that it is for our own benefit. Sambali diri, Ambali David, I will fear no evil. Why? For thou art with me. Even in the darkest valley, as a sheep, we should not fear Ginoo. Why? Because a good shepherd loved and cared for his sheep, diba? So ara iya ang shepherd naton nga maga-care sa aton. He loved us and he cared for us, diba? And ang ini nga mga as a sheep, we should learn to trust God. Though at times we are tempted nga ma-consume through sa aton nga mga fear. At times we are tempted nga ma-consume kita sa aton nga mga doubt, di ba? While we are passing sa ini nga mga valley. But then hambal din David, you don't need to be afraid. Why? Kay ara gid ang aton nga shepherd. So we must trust our shepherd and follow him through the darkest valley, di ba? So salig lang kita sa gihapon sa Ginoo. You know what? Back in the days of David, ginhambal niya sa aton that as a shepherd, in order to protect ang iyang sheep, there are instances sa iyang life that he has to go toe-to-toe sa mga lion, sa mga bear, para lang ma-protect niya ang iyang sheep. So, anything that comes na mag-threaten ng safety ng iyang sheep, as a shepherd, hambal ni David, I am fighting, di ba? I am protecting. And I have my staff there to help me. Di ba? So, David killed a lion and a bear that were threatening his sheep. And he was willing to give his life for his sheep. And you know what? That is exactly ang Ginoo sa aton.
He is willing. In fact, He gave His life para sa aton, para lang nga ma-meet ang aton nga deepest need, ang aton nga kaluwasan. Diba? For God to love the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Diba? So, ang Ginoo, He is willing to protect ang iyang flock. He is willing to protect those who seek Him, those who put their trust in Him. Diba? So, our enemy, si Satan, nagahadlok man na siya sa Ginoo actually. Diba? James chapter 4 verse 7, haman dira, submit yourself therefore to God, resist the devil, and he will flee from you. So, amo na ang pag-describe din ni David nga kung ang Ginoo kuno amo ang aton nga shepherd, He would lead us through sa ining nga mga frightening valleys, but we don't need to fear. Why? Because God is willing to give His life in order to protect us. Diba? Ang Ginoo gid ang mag-protect sa aton. Secondly, when our shepherd allows us to experience ang ini nga mga darkest valley, ang mga darkest valley ari ni sila in a different form. At times it could be in a form of sickness. At times it could be in a form of death. At times it could be in a form of brokenness. At times it could be a form of crisis. At times it could be in a form of depression. Whatever it is nga ma-consider naton as a darkest valley. You know what? At times God as our shepherd would allow ang ini nga mga darkest valley sa aton nga life. Matandaan naton, it is not evil nga ginaobra ini siya sang Ginoo sa aton, but it is part of His plan. In other words, if God would allow us to go sa ini nga mga certain valley, part ina asang plan sang Ginoo. So, kung i-answer natin ang question, Lord, nga aman kinanglan git, di ba? So, as we said kaina, at times God as a shepherd, kinanglan niya i-lead ang iyang mga sheep sa mga certain valleys in order nga madala niya ini in a greener pasture, and at times amo man ni ang ginaobra sang Ginoo. So if God would allow sickness, if God would allow death, if God would allow brokenness, crisis sa aton nga life, we don't need to fear, di ba? But rather, we should always trust His perfect plan, di ba? So hindi kita yung magkahadlok sa ini nga mga trials. Sambal gani sa Psalm 27 verse 1, the Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Whom shall I be afraid? So we don't need to fear because the Lord is with us. Ano din yung hambal niya diri? Hambal niya, even sa ini nga mga darkest valley, at times hindi yan natin maitindihan. Hindi yan natin makita as to why God allow it. But sa Ginoo kuno, ang ini nga mga darkest valley, it is clear as the day. Diba? Muna ginahambal dito sa Psalms. Diba? The Lord is my light and my salvation. Whom shall I afraid? The Lord is the strength of my life. Whom shall be afraid? Diba? So, a shepherd always carefully checks the path through the dark valley before leading his sheep, then always go through the valley with him. So, ang kanami, bala diri nga comfort sa aton. Kaya ang Ginoo kuno naton, before niya kita i-lead sa ini nga mga certain valley or ang ini nga mga sheep, ay ini nga mga shepherd rather, before nila i-lead ang ini nga mga sheep sa ini nga certain valley, gina-check anay nila. So it means they have a full knowledge. He knows kung diin nila gina-lead ang ilang nga sheep. He knows exactly ang ilang nga valley. And not only that, once nga ma-check niya na, ang shepherd, he goes with it sa iyang flock. Wala niya yung pabayaan, hindi pasunod niya lang to, hindi pabayaan niya lang. No. So, ginahambal din sa pulong ng Ginoo. If God would lead us in this kind of certain valleys, sickness, disease, brokenness, pain, crisis, if God would allow it sa ating kabuhi, God carefully think of it before niya na ginalaw sa atin. And God has a plan for it. So, kung ano man na ang plan sinasang Ginoo, we don't know. I don't know na iya para, but ikaw yung somehow ma-understand mo na at the end. Diba? Amo na ang basang Ginoo bala that all things work together for good. But, if God would lead us kuno sa ining mga certain valleys, we don't need to fear. But rather, still, ihatag natin ang full trust natin sa Ginoo.
So the Lord, our shepherd, knows exactly what lies in the path of our dark valley. It means He knows exactly ang ina nga mga kinapakagyan natin. He knows our pain, He knows our situation, diba? Kabalugid na iya ang Ginoo. Diba? No wonder hambal dira sa Psalms 139 verse 11 to 12, if I say, surely the darkness shall cover me. It means at times through sa ini nga mga darkest valley, though fully consumed bala kita, gakabudlayan kita, struggle kita kaayo, diba? The darkness shall cover me, even the night shall be a light about me, and yet hambal diri, yea, the darkness hideth not from thee, but the night shineth as the day, the darkness and the light are both alike to thee. Diba? So hambal diri, do wala isang darkness sa imo. So everything is part of your plan. So doon at times though irrational bala sa mga plans ng Ginoo, though kabudlay siya itindihon, pero tandaan na gid naton nga ang Ginoo, He never made mistake. And He is not playing with our life. Wala gyud ginahampangan sa Ginoo ang kabuhi naton. Though at times it's hard to see it, but again, we don't need man mo nga makita bala, but rather all we have to do is to trust lang gid ang Ginoo. So ano ang comfort diri sa aton? Ang comfort diri is that God is never surprised or caught up off guard sa aton nga mga situation. As we walk through the dark valleys sa ini nga mga kabuhi naton, He is right there beside us, di ba? And ang hambal niya sa aton is that He does not forsake us in those dark hours of our life. In other words, in times of our sickness, wala kaya ginabandon sa Ginoo. Aral anda siya sa gihapon. Siya ang nag-sustain siya sa aton, and siya man sa gihapon ang mag-heal sa aton. You know what, at times ang inibala nga mga darkest valley, at times ginapakita na ni siya kung ano ang trust naton sa Ginoo, ano ang heart naton sa Ginoo. Diba? Pero hambal diriya ang Ginoo in our darkest moment, He will never abandon us. Hambal ganis ng Hebrews 13 verse 5, I will never leave thee nor forsake thee. In other words, ang ini nga verse ginahambal niya sa aton that God is faithful to us forever and He will never abandon us. Hindi kita pag-i-abandon sang Ginoo. So the greatest way for a shepherd to show his care for you is through sa iyang presence. The wonder makita natin diri nga hambal diri ni David, in my ups and downs of my life, ang akon nga kabuhi, ara gid ang Ginoo. He never leave me. And I think it is more than enough. If you are having a sickness right now, then remind yourself nga ara ang Ginoo. Nakita niya na, na-feel niya na ang inang sickness. If you are in pain right now, remind yourself nga ara ang Ginoo, kaupod mo siya. And He knows your pain. And the Lord is close to the brokenhearted. If you're discouraged, diba? If you're in crisis, if you're in need, remind yourself nga ang Ginoo ara na gidira, diba? So the greatest way as for a shepherd to show his care is through sa iyang presensya. In fact, ang message bala sang Psalms 23 is simple lang man. Psalms 23 is God's way of saying that I made you to need me. Diba? So Psalms 23 naghahambal sa aton, in what thing create kita sa Ginoo para maging dependent kita sa iya. To trust Him. Diba? And ang pulong ng Ginoo naghahambal sa aton that He is with us no matter what. In every situation, in every season of our life, our shepherd is always with us. In green pasture, beside the still water, He is with us. Sa mga darkest valleys ng aton nga life, He is with us. Diba? During sa aton nga in pain, during sa aton nga pain, during sa aton nga crisis, ara man gyapon ang Ginoo. During sa mga prosperous times ng aton nga life, ara man gyapon ang Ginoo. Diba? So amo na no ang ginahambal dito sa Psalm 23 that the shepherd is with us through all the high and low of our life. The shepherd never abandon us. Wala gid kita ginabandon sa Ginoo. So our shepherd is always right there beside us. Ba? So as our shepherd, he is not only care about what we are going through, but He will also care it for us while we are going through sa ini nga mga certain valley or certain moments sa aton life.
So ang challenge lang sa aton sa sining aga, as we claim that God is our shepherd, is that we should be like sheep, di ba? Maging sheep lang kita sa Ginoo. What does it mean when we say nga maging sheep lang kita sa Ginoo? It means be as needy and be as dependent as the sheep. Allow God to care for you. Diba? I-allow mo ang Ginoo nga siya ang mag-take care sa imo, sa ina nga mga ginapang-agyan nimo. So kabaloy ang Ginoo, nakita niya na exactly. So all we have to do is to look to God as our shepherd and listen to His song, di ba? Ayun what ang mga shepherd, basta una they are singing man na, ginakantahan man na nila ilang mga sheep, di ba? So that's why they as a sheep they recognize ang voice ng ilang sa ilang shepherd. And kung obrahon man na siya naton, i-claim naton ang Ginoo as our shepherd, then God will see to it nga ma-experience gid naton ang iyang care sa aton. So amo lang na siya no sa sining aga, and hoping and praying that you would consider God as your shepherd, di ba? So be like a sheep, di ba? Allow God to care for your life. Right? So Jehovah Roy, it means the Lord is our shepherd. So hoping and praying nga ang ini nga pulong sa Ginoo, it reminds us that hindi naton kinanglan nga mag-isahanon sa mga pagtilaw ng kabuhi. We have a God nga ara dira nga nag-ready gid magbulig sa aton. So why not allow God to care for you? So I hope and I pray that you would consider ang ini nga pulong sa Ginoo sa imong nga ginapang-agyan subong sa siningaan. Alright, so mag-pray kita. Gracious and Heavenly Father, salamat gid sa sining aga, salamat sa pagbugtaw, salamat sa imong pulong. And sa gihapon Lord, we are praying nga ikaw Ginoo magagamit sini nga maga-comfort sa ila. We don't know Ginoo kung ano ginapaagyan sa imong mga kaanakan, sa among mga viewers Ginoo, but salamat because we have a shepherd Ginoo nga nakabalos sa na Ginoo. And it could be that they are in their darkest valley, but salamat Ginoo kay as you said in your word, Ginoo, you would never allow us to go through sa ining mga darkest valley if you as a shepherd Ginoo wala mo gin-check Ginoo, wala mo gin carefully gin-plan Ginoo ina. So it could be nga at times we are tempted to be consumed sa among fear, sa among doubt, but sa gihapon remind us Ginoo nga ara ikaw nga shepherd nga naga-care sa amon, ara gid ikaw nagaupod sa amon. So ikaw maga-bless ni sa imong mga kanakan sa gihapon sa mga viewers namon. And salamat gid sa inyong comfort ng prayer in Jesus name. Amen. Alright, so salamat gid sa pag-upod sa aton. So sa gihapon no kay Ma'am Harlin, kay Ma'am Vicky, kay Nanay Lori, kay Brother Nong Edward, kay Ray Mark Manalo, and kay Brother Vincent ng Lizelle, and kay Miga Esther Joy, kay Team Mike Villanueva, Pastor Mike, kay Marlon, and the rest pagid no hindi natin makita diri no nga nakaupod sa aton sa siningaga kay Sherden, kanang Lionel. So salamat gid sa inyong oras sa gihapon, and for those pagid nga naga-view sa amon and maka-view karon sa amon, hoping ini nga pulong sa Ginoo maghahatag gid ang blessing. Kitain naman kita karon sa ating prayer meeting sa 6:30 sa gabi. So hoping that you could join us once again and watch sa gihapon sa ating Bible reflection. So good morning and God bless us.